Rahajeng rauh ida sareng sami ring mata pelajaran bahasa Bali nggih, ring kelas 1 nggih ida sareng sami. Nah, sadurung nika ngiring mangkin cakupang tangannyane sareng sami nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Selamat pagi anak-anak semuanya. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga dalam keadaan baik nggih dan sehat nggih alit-alit sareng sami. Nah, iriki Bapak akan melanjutkan materi baru nggih mengenai miara padewekan nggih alit-alit sareng sami. Nah, sadurung punika ngiring mangkin anak-anak semuanya mempersiapkan yang pertama ada buku paket bahasa Bali Mangu Sastra nggih. Yang kedua buku tulis, yang ketiga alat tulis nggih alit sareng sami. Punika sayagayang nggih. Mangkin catet puniki tur pirengang materi ring rahinane mangkin ngenenin indik miara padewekan nggih. Sadurung punika ngiring sareng sami berdoa menurut agama masing-masing nggih. Kepercayaan masing-masing, berdoa mulai. Nah, inggih, berdoa selesai. Nah, alit-alit sareng sami, minggu lalu kan sudah mempelajari tentang angga sarira nggih utawi anggota tubuh. Nah, sane mangkin Bapak akan melanjutkan mengenai miara padewekan utawi memelihara kesehatan nggih, utawi memelihara anggota tubuh nggih. Nah, ring materi puniki wenten kompetensi dasar yang harus anak-anak dicapai nggih. Yang pertama dari aspek pengetahuan, yaitu memahami petunjuk atau arahan tentang perawatan tubuh serta pemeliharaan kesehatan dan kebugaran tubuh dalam bahasa Bali lisan dan tulisan. Yang kedua ada keterampilan, yaitu mempraktekkan petunjuk tentang perawatan tubuh alit sareng sami serta pemeliharaan kesehatan dan kebugaran tubuh dalam bahasa Bali lisan dan tulis nggih. Nah, niki untuk hari ini Bapak akan menjelaskan prabot nggih utawi alat untuk miara padewekan. Yang pertama ada suah nggih. Suah punika patuh seperti sisir ya dalam bahasa Indonesia. Sisir. Nika patuh suah nggih, anggon nyuahang bok nggih, mangda rapi alit sareng sami, mangda nenten berantakan nggih. Mangda rapi, mangda jegeg lan bagus nggih. Pak lanturang ke sikat gigi. Nah, sikat gigi puniki anggen nyikatang gigine nggih. Alit-alit sareng sami, pang kuda nika nyikatang gigi dalam satu hari? Pang pindo nggih. Yening semengan iraga patut nyikatang gigi lan satonden tidur nggih, alit sareng sami. Nah, punika sikat gigi, wenten pengetepan kuku nggih. Pengetepan kuku puniki anggen ngetepang kuku limane lan kukun batise nggih puniki nggih. Mangda kukune kedas nggih alit sareng sami, nenten wenten penyakit utawi bakteri ring kuku puniki. Mawinan tangan puniki kan wenten kuku, nika kaanggen madahar nggih, nika mangda kedas nggih, ten pang putih sing dadi selem nggih, apalagi misi tanah nika ten dados nggih alit sareng sami. Nika kotor nggih, ten dados nggih, mangda kuku limane bersih. Nika mawinan mangda ngetepang kuku utawi memotong kuku nggih. Bapak lanjutkan ke, nah, niki wenten alit sareng sami ngiring mangkin membaca nggih, membaca bersama-sama. Tutugang mamaca kruna betén ené manut gambar nggih, alit-alit sami. Nah, puniki selain kita merawat tubuh, maka kita harus merawat lingkungan di sekitar kita, ya. Di mana kita tinggal, kita harus merawat lingkungan seperti nyampat utawi menyapu. Nggih, lanturang wénten ngepel nggih, ngepel. Wénten manjus nggih, manjus pang kuda wai, pang pindo nggih, semengan lan soréné nggih, manjus. Niki wénten sikat gigi. Olahraga nggih, alit-alit sami. Niki mangda punapi mawinan, kenapa harus olahraga? Mangda séhat nggih, séhat bugar nggih tubuh alit-alit sareng sami. Nah, niki contoh miara padéwékan. Padéwékan wénten ngetepang kuku apang tusing lantang nggih, alit-alit sami. Nyikatang gigi pindo awai apang kedas nggih, utawi sikat gigi dua kali sehari nggih, apang bersih. Yéning manjus pindo awai, mambuh utawi keramas nggih, apang boké kedas nggih. Lanturné wénten minum air 8 gelas awai nggih, 8 gelas satu hari. Minum gelas utawi nginem yéh nggih. Wénten ngajeng ping telu awai. Ngajeng punika patuh sakadi makan nggih, alit-alit sami. Makan ping telu awai. Ngumbah lima, nah, ngumbah lima setondén lan sesampun madaar nggih. Ingetang, setata olahraga apang iraga séhat bugar nggih, alit-alit sami. Punika, puniki contoh miara padéwékan. Nah, niki alit-alit sami, jika ada yang ingin ditanyakan, yang belum dimengerti, maka bisa ditanyakan ke Bapak nggih melalui WA nggih, WA Japri Bapak. Nah, untuk materi hari ini wénten tugas, ada tugas nggih. Tugasnya yaitu siswa mengumpulkan tugas berupa foto untuk arahan memelihara kesehatan dan kebugaran tubuh nggih. Nah, mangkin alit-alit sami tugasnyané foto nggih, foto. Alit-alit sedang, anak-anak sedang menggosok gigi, mencuci tangan, berolahraga, dan memakai masker nggih, alit-alit sami. Punika foto nggih, foto. Alit-alit sedang menggosok gigi, mencuci tangan, berolahraga, dan memakai masker. Nika dijadikan satu nggih, dalam bentuk kolase nggih, kolase. Empat foto nggih. Untuk orang tua mangda mendampingi anak-anaknya nggih, mangda mengumpulkan empat foto nggih. Wénten menggosok gigi, mencuci tangan, berolahraga, dan memakai masker nggih. Punika mangda foto pinaka tugas untuk hari ini ya. Nah, yéning sampun nika ke-upload ke Google Classroom nggih. Nah, untuk materi hari ini Bapak cukupkan sampai di sini ya. Jika ada yang bertanya bisa japri Bapak atau WA Bapak nggih. Alit-alit sareng sami, ingetang nggih. Punapi nika 3M nggih. Yang pertama, memakai masker, yang kedua, menjaga jarak, dan yang ketiga, sering mencuci tangan. Nggih, alit-alit sami, mangda alit-alit séhat nggih. Ingetang materi puniki memelihara kesehatan nggih, utawi miara padéwékan nggih, alit-alit sami. Nah, ngiring mangkin puputang peplajahan rahinané mangkin antuk parama santi nggih. Om Santi, Santi, Santi Om.